Mejuah-juah man kam kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan, meriah ukurta i bas perjumpanta sekali enda, si gejapken maka kerina kesempaten si lit i bas kita, rehna i bas Tuhan nari. Mari dage sipesikap dirinta ras isi jabunta guna mengketi perpulungen jabu-jabunta. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 290. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatmu, mbelin tergejap bas ngasupku. Ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, Kam Bapa, Raja kami, si ngerajai kegeluhen kami. Kam tuhu-tuhu erdaulat i bas geluh kami, guna mbabai kami ku bas kegeluhen si mehuli. Ngataken bujur kami, Bapa, i bas kerina si lit i bas kami, terlebih-lebih kesehaten kami, bage pe kegeluhen kami si tuhu-tuhu mehuli. Bapa, enggo sikap kami kerina guna ndengkehken kataNdu. Mari ngerana Kam, Tuhan, ku tengah-tengah perpulungenNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas Kitab Keluaren 17 ayat 10 seh 16. Amin bage gia, i bas kesempaten enda, ioge kami mulai i bas ayat 8 nari. Bagenda kata Dibata man banta. Reh me bangsa Amalek merang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk, njemak ciken si isuruh Dibata ku baba." Ilakoken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek. Sedangken Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibaba Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage kerina kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah turi-turin kemenangen enda, gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua, maka ateKu ngeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna, "Tuhan kap panji-panjingku." Nina, "Angkat meganjang-meganjang panji-panji Tuhan. Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungenta. Tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda, kerina erdahin. Adi ngerana kita kerna keterlibaten perpulungen i bas kerina dahin-dahin pelayanen i GBKP, lit telu golongen ntah pe level keterlibaten. Level si pertama e me kelompok-kelompok si apatos. Ertina, la ia muat bagin i bas pelayanen, acuh tak acuh, tidak peduli, kai pe dahin-dahin pelayanen i bas gereja, labo ia terpanggil mbuat bagin. Enda kelompok si pertama. E maka kelompok si peduaken e me kelompok simpatos. Kelompok simpatos e me jemaat si nggit ia muat bagin i bas dahin pelayanen, adina lit kalak si menggerakkensa. Adi ia iiah-iahi, maun-maun terpaksa ka itami-tami. Kelompok-kelompok si bagenda igelari kelompok simpatos. Janah kelompok si peteluken e me kelompok empatos. Kelompok empatos e me jemaat yang sudah dewasa, yang mau terlibat di dalam pelayanen. Arah kesadarenna sendiri, erdandanken enggo igejapkenna panggilenna guna ngelai, guna terlibat i bas kerina dahin-dahin pelayanen, e maka ia bergerak dengan kesadarannya sendiri, tanpa harus iiah-iahi. Ras harapenta kerina, kelompok si bagenda me si mbuena kal lit i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Uga gelah kerina ngawan perpulungen GBKP banci erdahin bekerja bersama, muat bagin i bas pelayanen-pelayanen GBKP. Mari kita erlajar arah pengalamen kalak Israel tupung ia menghadapi kalak Amalek. Kalak Israel tupung e lit i bas Rafidim, janah reh kalak Amalek memerangi kalak Israel. Kai si ialami kalak Israel enda, e pengalaman yang begitu mengejutkan. Kalak Amalek me pertama sekali bangsa yang memerangi orang Israel begitu dia mulai keluar dari tanah Mesir. Janah banci sibayangken, makana kalak Israel tidaklah memiliki kemampuan militer yang hebat, sebab tupung ia nggeluh i Mesir, ia budak. Karakter mental orang Israel adalah mental budak. Dan pada saat itu, dia diperhadapkan kepada orang Amalek yang licik, yang keji. Janah kalak Amalek sengaja melumpuhkan kalak Israel mulai dari belakang. Mis itangkapna kalak-kalak si lemah, enda banci sinen i bas kitab Ulangen 25 ayat 18. I bas situasi enda me Musa ndilo Josua. Arih-arih erbahan strategi guna menghadapi kalak Amalek. Tupung si e ikataken Musa man Josua. Maka Josua me panglima perang, pemimpin perang, disertai dengan orang-orang Israel yang tangguh, janah ia me maju ku bas medan peperangen. Sementara Musa, Harun, ras Hur naik ku datas bukit. Keberadaan Musa, Harun, ras Hur i datas bukit enda guna ertoto. Jadi strategi si pake e me ora et labora. Josua berperang ras Musa berdoa. Arah renungenta enda, lit piga-piga hal si jadi perenungen man banta. Si pertama, maka peperangen kalak Israel melawan kalak Amalek itu adalah peperangan Tuhan, perang Jahwe. Engkai maka ikataken peperangen Tuhan? Sebab Dibata me si erperang. Dibata me si mbereken kemenangen man kalak Israel. Sebab bagi kai ninta ndai, dari strategi perang dan peralatan perang menghadapi kalak Amalek, tidaklah mungkin bagi Israel untuk menang. Namun, Tuhan sendiri sebagai panglima perang yang mengangkat panji-panji peperangan untuk melawan kalak Amalek. Janah enda siidah maka peperangen e peperangen Dibata. Josua berada di medan perang, Musa, Harun, dan Hur tekun berdoa. La erngadi-ngadi, mulai pagi-pagi nari seh ben wari. Musa, Harun, ras Hur terus berdoa. Bahkan kesungguhan Musa berdoa menentukan kemenangan. Adina Musa terus mengangkat tangan kepada Tuhan, maka kemenangan berpihak kepada Israel. Namun ketika Musa menurunkan tangannya, maka kekalahan ada pada bangsa Israel. Arah enda perpulungen ni Tuhan, peperangen e, e me peperangen Dibata, Allah yang berperang, Allah yang memberikan kemenangan, Allah yang membela umat-Nya. I bas paksa enda, kita kalak Kristen pe berada di dalam peperangan, peperangan rohani. Kita terus berperang melawan akal licik si Iblis. Kita berperang melawan dosa-dosa ataupun kejahatan-kejahatan dunia ini. Dan yang paling besar peperangan yang kita hadapi, kita berperang dengan diri kita sendiri, peperangan melawan sura-sura dagingta. Jadi, arah kai si ilakoken Musa, Harun, ras Hur enda ndai, mereka terus tekun di dalam doa dari pagi sampai sore. Ketekunan berdoa menentukan kemenangan. Kiranya demikianlah setiap kita orang-orang percaya, kita selalu sadar kita sedang berperang. Peperangan rohani terus terjadi dalam hidup kita setiap saat. Guna si e, mari tetap kita ertoto, jangan kendor di dalam doa, tetapi kita tekun di dalam doa sampai sore. Artinya sampai sore, sampai Tuhan datang untuk kedua kalinya. Orang-orang percaya akan terus mengandalkan Tuhan di dalam peperangannya. Musuh kita juga tidak pernah berhenti. Untuk itu, anak-anak Tuhan juga jangan berhenti berdoa, jangan berhenti mengandalkan Tuhan, jangan berhenti berharap kepada Tuhan, supaya kemenangan ada pada kita. Kristus telah berperang, panji-panji peperangan sudah diangkat oleh Kristus, dan kemenangan disediakan bagi orang-orang percaya yang terus setia, taat, percaya kepada Tuhan. Perenungen si peduaken banci sidat arah pengalamen peperangen kalak Israel melawan kalak Amalek enda ndai. Peperangan ini memberikan edukasi. Kita banyak belajar, gelah ola kita erbana-bana. I bas bidang kai pe ola kita erbana-bana, khususna i bas dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta. Kerina dahin-dahin si enggo ipercayaken Tuhan i bas tengah-tengah gerejanta, enda kerina sidahiken alu ras-ras. GBKP, adina sinen i bas GBP-nta, garis-garis besar pelayanan GBKP, pelayanan gereja GBKP, baik di wilayah sinodal, klasis, bage pe runggun, kita memiliki pelayanan yang sangat luas. Pelayanan yang bersifat holistik. Kita tidak hanya menyentuh di bidang-bidang rohani saja, tetapi kita juga peduli terhadap hak ajasi kemanusiaan, bage pe keadilan, kebenaran, bahkan keutuhan ciptaan. Enda me visi misi gerejanta GBKP gelah kita banci jadi pasu-pasu ku bas tengah-tengah doni enda. Jadi, cukup luas pelayanan GBKP. Arah e, mari kita kerina sebagai serayan, sebagai pengurus-pengurus i bas stakeholder GBKP, sebagai ngawan perpulungen, kerinalah kita erdahin. Muat bagin kita i bas pelayanen-pelayanen enda, janah kemenangan akan ada bila kita bekerja keras dan kita sama-sama bekerja ras kita bekerja sama. Enda me si penting. Keberhasilen pelayanenta sangat ditentukan oleh kemauan kita bergotong royong, bekerja sama, dan sama-sama bekerja. I bas pelayanen gerejanta siidah pe labo seri kerina gegehta. Potensi-potensita pe labo seri kerinana. Lit deba gegehna i bas materi, lit deba gegehna i bas kesempaten, lit deba gegehna i bas ide-ide, bage pe lit deba gegehna i bas berelasi dengan yang lain. Ertina, pada ngawan perpulungen GBKP, kita semuanya memiliki potensi, aminna pe la kabo seri gegehta. Guna si e me kita perlu gotong royong, ersada kita ndahiken dahin e. Aminna pe la seri gegehta, la kita sitewasen, la kita sician-cianen, la kita komplain dengan apa yang kita kerjakan. Mungkin saja pekerjaan kita, tanggung jawab kita lebih luas, lebih banyak, tapi la kita komplain, la kita sician-cianen. Kita belajar dari Josua ketika Musa mengatakan kepada Josua, "Kam itempatken i bas medan peperangen sebagai panglima perang." Ertina, lit tantangen i bas Josua, resikona e me kematian, mati diserang. Banci saja nina Josua sekali i bas ukurna, "Engkai makana mesti aku di medan peperangen? Engkai maka la aku i datas bukit ah guna ertoto?" Namun Josua tidak komplain. Dia mengerjakan tugasnya sebagai panglima perang, maju ke medan peperangan dengan bersukacita, dengan rasa yakin bahwa Musa, Harun, dan Hur akan mendukungnya dengan doa. Bukankah itu juga yang menjadi harapan setiap kita? Kita melihat bagaimana Josua pertama sekali dipercayakan untuk memimpin pasukan perang, e me peperangen melawan kalak Amalek. Enda me pertama kal Josua memimpin peperangen. Tetapi ketika dia melakukannya dengan sungguh-sungguh luar biasa, Tuhan mempercayakan tanggung jawab yang lebih besar. Seperti yang kita ketahui, Josualah yang menjadi pemimpin Israel untuk menaklukkan, untuk memerangi bangsa-bangsa yang berdiam di tanah Kanaan. Ketika bangsa Israel memasuki tanah Kanaan, mereka harus merebut tanah Kanaan dari orang-orang atau bangsa-bangsa yang diam di sana. Dan Josualah yang dipercayakan Tuhan untuk menaklukkan tanah Kanaan. Sungguh luar biasa. E maka, pas bagi kai si ikataken Tuhan Jesus, "Adi terteki kam i bas perkara si kitik, Tuhan mereken perkara si mbelin." Jika kita mengerjakan pekerjaan-pekerjaan yang Tuhan berikan, sekalipun mungkin saja dalam tanda petik pekerjaan itu kita anggap kecil, tetapi ketika kita setia melakukannya, Tuhan akan mempromosikan pekerjaan yang lebih dahsyat kepada kita. Alu bage perpulungen ni Tuhan, i bas kita kerina warga perpulungen, muat bagin kita, ras-ras kita, erdahin kita kerina, guna majekken kula ni Kristus i tengah-tengah doni enda arah gerejanta GBKP. Jadi, mari kita bekerja sama. Apapun tanggung jawab yang diberikan kepada kita, sidahikenlah e. Ola kita mapas. Dahikenlah setiap kali pekerjaan yang kita kerjakan dengan setia dan bertanggung jawab. Tuhan akan mempercayakan pekerjaan yang lebih besar. Ola kita lit ngawan perpulungen si apatos, tidak peduli. Iya, khususna kita serayan-serayan. I tengah-tengah pandemi enda, mbelin kal tantangenta, kita seolah-olah diperhadapkan kepada situasi, ya, kalau mau melayani, melayani, kalau enggak mau melayani, juga ada alasan karena COVID. Tapi bas renungenta sekali enda, kita ibabai, khususna kita kerina serayan. Mari kita melayani, ras-ras kita kerina erdahin bergotong royong kita. Jadilah kita perpulungen si bersifat empatos. Bergandengan tangan kita kerina ngelai perpulungen Tuhan. La lit kita si part timer. Ketika kita mau, oke, kalau enggak mau, ya nanti ditinggalkan. Arah renungenta sekali enda, belajar kita dari kerjasama Josua, Musa, Harun, dan Hur untuk menaklukkan kalak Amalek. Dan semua dikerjakan itu tanpa mengharapkan pujian, tanpa mengharapkan membesarkan nama secara pribadi, tapi semua dikerjakan untuk kemuliaan Tuhan, untuk kemenangan umat Tuhan melawan musuh-musuh. Kiranya arah Kata Dibata si begiken kita i bas paksa enda, mbabai kita tetap kita erdahin kerina, la lit si tading-tading. Terpuji Tuhan. Mari ras-ras kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 255. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi ermulia, kalak si malem nandangi Tuhan, akan nimbak labo nggit noga, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas kerina kiniulin ras pemereNdu man kami. I bas kesempaten enda, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Bapa, alokenndulah persembahen kami enda, jadikenlah persembahen kami enda jadi persembahen si mehuli si ngena iakap Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, arah kataNdu si enggo ibegi kami, gelah kerina kami erdahin, kerina kami muat bagin, rikutken kapasitas kami sekalak-sekalak, rikutken tanggung jawab si ibereken man kami. Alu bage Bapa, gerejaNdu banci reh ulina perdalanenna. Bage pe ertoto kami, nandangi kerina serayan-serayanNdu, pendeta, pertua, diaken, pengurus-pengurus unit i bas GBKP enda, gelah kami pe sungguh-sungguh ndahiken tanggung jawab si enggo ipercayakenNdu man kami. PerpulungenNdu kerina, Tuhan, i japa pe ia ringan, Kam si masu-masusa, Kam si mbereken kesehaten, bage pe kiniteken si paguh, i bas ndahiken dahinna pe Kam si masu-masusa, o Bapa. DengkehkenNdu pertoton kami, isehken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ras-ras kita melaskensa. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, Tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, jumpa ka kita i bas minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.